May oras labot Kapampangan. Pangkita tuli kong bilang kalimang pulot apat na hindi nga rin kaya katamang Tegalugan. Sige, pag-umpisan ko na eh. Ingumunang dili, paligid Tegalugan niya. Depende kayong gamit na, yung mas man yung Kapampangan, lele o kaya makapadurot. Ganti, Tegalugan niya yung ganti. Yung mas man yung Kapampangan, ablas. Pilikmata Tagalog yun. Yung katulad ng king Kapampangan, irap. Irap. Yung dining at tawli, makaparikil lang yung panahon ngayon, yung Kapaskuan. Ngari, din ang pula mo rin kabalenta mo yan. Yung unang dili, simbahan. Yung simbahan, Tagalog yun. Yung Kapampangan, Pisamban. At yung tawlin dili, simbang gabi, Tagalog yun. Yung Kapampangan, simbang bengi. O sige, deta na mo, may kading tutuki kong Tagalugan kanini, kaya ngarapan, kaya tutuking Banwa. Kasi pila na mong aldo kanini, Pasko na po tanggay, bayi Banwa na. Masayang Kapaskuan kaya tamungan at masaplalang bayi Banwa. At panay akong sasabihan, ding anak tamo, tala sana Tagalugan. Kapampangan tala, itamo, mi panagalog, mi pagkapampangan tamo. At sana pag maragul tayo kaya katamong amano, pag masabalan tayo, salamat kay kayungan, salamat kayong mag-support tayo rin kaya katamong Tegalugan videos. At itakaling mo na chula kayong YouTube din nung akit kayong katamong aguman. Search siya mo itang naman ng Tegalugan, nakit yung chulangan ka rin. O sige, kasi bayo, panay sasabihan, may pangapampangan tamo. O sige, yung tamongan, salamat.